Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 7 Desanm. Dan bilten tanto. Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i vizite, i rankontre bann travayer Sant Biodiversite e Sant Diagnostik, kot in konn plis lo bann plan pour pli byen servi sa de sant. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi prezid premye rankont pour konsep nouvo lopital La Digue. Levek sortan Dyosez Katolik Port Victoria, Monsenyer Denis Vieux, i dir ki'n annan bokou lakonplisman okour sa 18 an ki'n responsab sa dyosez. Bilten an detay, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i dir ki plan pour Sant Biodiversite se pour entegre li dan aktivite touristik nasyonal. Minis Flavien Joubert in dir sa apre ki'n vizit Sant Biodiversite Barbarons e Sant Diagnostik pour Plant e Zannimo Grand Anse Mahé bomaten. In dir ki toulede sant pe ganny servi ase byen, me i annan ankor lezot keksoz ki kapab ganny fer pour zot pli lwen. Bwa koulev ek bwa sandal i parmi bann plant ki trouve dan enn bann koleksyon plant andemik kot Sant Biodiversite Barbarons. Sa seksyon i kot plant ki'n ganny kolekte dan zot labita natirel i ganny entrodwi dan sa lanvironnman pour fer sir ki sa lespes plant i ganny proteze. Sa koleksyon plant i parmi plizyer ki ganny trouve dan Sant Biodiversite ki Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in vizite. Lo son vizit, Minis Flavien Joubert ti pe osi ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal Lanvironnman. Apard vizit, Minis Joubert ti osi ganny sans diskit avek bann travayer sa sant. An kitan Sant Biodiversite, Minis Joubert ti vizit Sant Diagnostik Grand Anse. Sa fasilite ki ti ouver an 2018, i landrwa kot i fer tes syantifik lo plant ek zannimo. I en fasilite pour Lazans Lagrikiltir, Biosekirite e Servis Veteriner. Keksoz ki mon'n vwar pli pertinan, se ki nou annan en gran fasilite, kot nou annan en kantite laboratwar ki byen ekipe, e ki si nou servi li byen lo nivo nasyonal, pa zis pour sa de lazans, me lo nivo nasyonal, mon krwar nou kapab fer en gran diferans lo deteksyon bann diferan maladi, lo preparasyon bann esantiyon, lo bann diferan tes ki kapab ganny fer lo nivo Sesel, e pour siport lagrikiltir e lezot aktivite dan pei. Lo kote Sant Biodiversite, Minis Joubert i dir ki sa lespas pe ganny servi ase byen, me i annan plan pour entegre biodiversite dan aktivite touristik nasyonal. Nou a rapel ki sa i en keksoz ki Zarden Botanik pe deza fer. Sant Biodiversite pour le moman i annan bann plant, bann premye zenerasyon ki'n pran dan bwa e i pe reprodwi sa bann premye zenerasyon. I en landrwa kot bokou bann plant ki nou annan, par egzanp, dan bann fore isi Sesel, pe ganny reprodwi e ki apre i kapab konekte avek bann proze pour remet sa bann plant dan lanatir. Bokou bann plant ki pe ganny propaze, par egzanp, par bann diferan group dan pei, i pa bann plant ki ekstrememan rar. Sant Biodiversite pe konsantre en pe lo bann plant ki vreman, vreman rar dan pei e ki bezwen ganny donnen sa latansyon pour reprodwi zot. E apre, ou annan bann landrwa osi kot zot pe ekspoz bann prodwi ki fer ek dibwa lokal, landrwa kot bann dimoun ki vin vizite, akoz nou bezwen generate en pe larzan osi. Bann dimoun ki vin vizite kapab vwar diferan keksoz ki nou abitye vwar Sesel, par egzanp, kokodmer, diferan lespes. Me son oryantasyon i for konservasyon an konparezon avek Zarden Botanik. Minis Joubert in met lanfaz lo lenportans protez bann plant ki form par biodiversite Sesel. I annan serten sa bann plant ki si nou zis les li kot i ete, par egzanp, i pe soufer avek bann anvayisan. I annan serten ki nou pa konn son status reprodiksyon. Nou kapab vwar nou ki sa bann plant i disparet. E apre, letan ou perdi en plant, ou pa zanmen reganny li. Ou pa zanmen ganny sa diversite zenetik ki ou ti kapab gannyen letan i la. E tou bann posibilite ki ti annan pour sa plant, swa ganny servi, swa dan lanatir, in fini disparet, i nepli egziste. Alor, ou lanvironnman i vin mwen ris e i vin bokou pli senp e i mank, ou pou napa resours dan lefitir, ou pou depan lo serten lespes. Alor, Zarden Botanik, Sant Biodiversite, sa bann travay ki pe fer, i pe ed nou dan konservasyon. E osi, par egzanp, i annan sa laspe kot ou pe devlop bann metod pour reprodwi plant, akoz pa tou plant ki fasil pour reprodwi. Sirtou bann ase rar, nou pa konnen mannyer ganny reprodwi. E Sant Biodiversite pe fer bann lesey pour vreman vwar ki mannyer ou kapab reprodwi sa bann plant ki nou pe ganny difikilte avek. Vizit Minis Joubert ti termin kot farmasi pour bann zannimo. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi prezid premye rankont pour diskit lo konsep nouvo lopital La Digue. Dapre en kominike biro Prezidan, sa rankont i apre son vizit La Digue mwan pase, kot i ti donn son langazman pour asire ki sa zil i benefisye avek en lopital modern, L'Union Estate, landrwa ki'n ganny propoze pour konstriksyon sa lopital. Prezidan e son delegasyon ti osi bomaten vizit landrwa ki'n propoze pour konstriksyon sant izolasyon e rekonstriksyon NIHSS ki pou sitye obor lopital Sesel. Touzour dapre sa kominike, sa vizit i annan pour bi vwar an premye enstan sitiasyon sa landrwa, lespas ki annan, osi byen ki si i apropriye, baze lo bann aktivite dan sa lanvironnman. Tou diskisyon i ankor dan staz preliminer e pou apre pas atraver prosedir konsiltasyon avek tou lezot partener konsernen avan ki desizyon final i ganny pran. Levek sortan Dyosez Katolik Port Victoria, Denis Vieux, i dir ki i annan bokou lakonplisman okour sa 18 an ki'n responsab sa dyosez. Levek Vieux i nevyenm levek sa dyosez. I pou byento sed laplas avek nouvo levek Alain Harel, en lot Morisyen ki ti levek Rodrig. Toudmenm, Levek Vieux, 80 an, i osi en Seselwa, in dir i pou reste Sesel pour en pe letan pour li ed nouvo levek. Levek Denis Vieux, ler ti ganny ordonnen levek par son predeseser, Levek Xavier Baronnet, Palais des Sports, le 15 out 2001. Sa ti dan prezans plizyer levek Losean Endyen, enkli Levek Port Louis, Maurice Piat. Sa letan Levek Vieux ti annan 61 an. Levek Denis Vieux, ki dan kongregasyon Spiriten, ti vin pret an 1969. Pour konmanse, in travay en pe letan Rom, e apre in en pret Moris pour plis ki 25 an. Avan vin Sesel, i ti responsab parwas Sent Krwa. I sorti dan kongregasyon bann pret Spiriten ki baze an Frans, en kongregasyon ki annan gran devosyon anver Sentespri. I dir ki son lapwentman konman levek an Me 2001, apre preski 32 an konman pret, ti en gran levennman dan son lavi. I dan lakontinite bann zapot, sa 12 zapot ki Zezi in swazir, se zot ki'n ansarz legliz ler Zezi in ale apre Lasansyon, Zezi in mont o syel. Li pa'n abandonn nou, li in donn nou Lespri Sen, e li touzour prezan avek nou spirityelman. Me donk sa 12 apot, zot in konmans legliz, e annan en laliny san okenn kasir, pa'n kase ditou sa laliny la, depi bann zapot ziska nou isi ozordi. Alor, ler ou vin levek, konmsi se moman pli spesyal dan lavi en pret ki li kapab konmsi partisip dan sa laliny bann zapot. Ou vwar. Alor, en gran moman, e mon'n resevwar bokou, bokou, mon'n resevwar bokou sorti kot Bondye, e osi sorti kot Sesel, kot in anvoy mwan pour viv mon lavi konman levek. Mon'n resevwar bokou, bokou pandan sa 19 an. Vreman, e mon'n tre, tre ere. Mon'n viv bann moman difisil, me pa oule dir ki mon pa en ere. Rasanbleman bann Kretyen Katolik atraver rasanbleman dyosezen alokazyon lafet Lapannkot, avek premye rasanbleman parey ki ti fer Stad Lanmizik an Zen 2004, i parmi bann gran lakonplisman ki responsab sortan Dyosez Katolik Sesel, Levek Denis Vieux, i dir in arive pandan son letan. I dir ki ler i ti ariv Sesel, i ti vwar ki bann Katolik ti ase tris. Mon rapel byen bann dimoun obor mwan pa ti tro dakor, zot ti dir, "Be non, dimoun pa pou vini." Mwan mon dir, "Non, non, Bondye ki pe demann nou fer sa." E finalman, bokou dimoun in vini, e sa in donn, konman dir, en nouvo kouraz. Pandan sa parkour, Levek i dir ki in osi fer fas avek bokou defi e difikilte ki dir in fer li sagren. Pli gran lokipasyon en levek, se bann pret. Alor, dan bann pret, in ganny serten difikilte. Pli resaman la, in ganny Per Fidelis. Alor, nou bezwen okip sa. Ler ou dan pozisyon an pozisyon lotorite, ou bezwen pran desizyon, ou konn serten zafer ki dimoun pa konnen. Alor, zot krwar ki ou fer en pe dominer, me finalman, lavi, ler ou vwar, omwen dan serten ka, rezilta final i pli bon. E mwan, mon tre, tre ere pour sa. Sak fwa mon dir lames, sak zour mon dir lames, e annan en moman mon priy pour bann pret ki'n konn sa bann difikilte. Levek ki aprezan annan doub nasyonalite, Morisyen e Seselwa, i annan lentansyon reste ankor en pe letan Sesel. Sa apre en konze Moris kot i dir pou ale an Zanvye. Tou bann levek ki ti isi avan mwan, zot in ale. Menm Bishop Paul. Bishop Paul in al, in viv kot son ser an Espagne. Bishop Maradan in al an Swis, li pou son retret. Bishop Baronnet in al an Frans, avek bann Zezuit laba an Frans. Alor, mwan, mon pa konnen, mwan, zot pa ti Seselwa, zot pa ti ganny nasyonalite Seselwa, mon bann predeseser. Alor, si mon kapab reste isi, mon pou reste isi. Monsenyer Harel, premye kontak en pe lo telefonn, nou'n koze. Monsenyer Harel, konmsi li, mon santi li bezwen led pour ed li konpran en pe. Akoz i pa fasil, ou konnen, ou anmenmtan ou annan son kote pastoral, ou bezwen, epi kote ou bezwen okip bann pret, ou bezwen okip lalitirzi, epi annan en gran ladministrasyon. Si mon kapab ganny en plas en pe omonye pour en kouvan, mon dir lames pour bann leser, bann dimoun ki kontan vin lames lematen. Epi, bon, si dimoun oule vin vwar mwan, mon kapab en zanr counselor, sa, mon ti a byen kontan. Platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, an kolaborasyon avek Labank Santral, in organiz en sesyon lo ledikasyon finansyel pour edik bann zabitan lo Praslin e La Digue lo ki mannyer pour zer en bidze. Sa ti fer kot Sant Baha'i Praslin resaman. Sa formasyon ki'n deza fer lo Mahé, i annan pour bi donn bann partisipan lo Praslin e La Digue plis bagaz e konesans pour edik bann dimoun dan kominote lo priyorite depans e ki mannyer zot pli kapab zer zot depans, sirtou la pandan sa letan festivite kot i annan fanmir ki depans bokou. Kordinater progranm e levennman kot CEPS, Chantal Hélène, i dir ki i enportan ki dimoun i veye ki mannyer zot depanse, sirtou la ki pei pe fer fas avek problenm ekonomik akoz COVID-19. Partisipan in vreman ganny sa konesans, lespri pou ouver, akoz i annan en fason ki zot ti pe regarde, e nou ti annan Labank Santral ki ti online, ki ti pe fer en prezantasyon lo lekonomi global, e in vreman ouver en pe zot understanding ki mannyer bann keksoz pe vreman ganny arive. Mon kapab dir dan kritik lekonomi ki pei ladan la pour le moman. Bann partisipan i ekspekte al kot bann lakour pour partaz sa ki zot in aprann dan sa formasyon avek bann dimoun dan lakominote. Nou'n aprann ki mannyer nou pou ekonomize, ki mannyer nou pou save larzan, ki mannyer nou pou pas lenformasyon avek nou bann koleg, avek nou bann zanmi, ek diferan dimoun, lo bann larzan depans, lo bann larzan initil ki nou zis pe depanse. Toulezour lavi pe vin pli ser, pli ser, e nou bezwen rod en fason pour nou ekonomize. Ba i reste kot zot, ba i kwi zot prop manze. Apre, nou kapab pas en pti letan ek nou zanfan, kekfwa dan playground, kekfwa pa dan bann gran, gran lotel. I ok en fwa letan, me pa tou le weekend. Apre, akoz toulezour lavi pe vin pli ser, nou pa ni konnen kote COVID pe al anmenn nou. Nou bezwen save, akoz nou annan priyorite dan lavi. Nou'n aprann pour ki mannyer pour nou al pas lenformasyon avek bann lezot dimoun, pour zot save larzan, al fer bann depans. Menm si i annan keksoz lakaz, konmsi i vye, still kit li lakaz, dan plas al rod en lot nef. Nou sipoze annan en sesyon pour nou al fer, pour nou al kot bann lakaz pour nou al pase. En liv referans lo bann libreri e bibliotek isi Sesel pour permet piblik kapab ganny lenformasyon lo bann servis ki zot ofer. Responsab sa proze, Anne-Marie Robert, in dir ki zot ankor pe ofer plizyer servis manm piblik. Sa bann servis i dan Kana Mall, lasal 303 e 304. Byento piblik pou kapab konnen ki kantite libreri e bibliotek ki egziste dan pei. Sa pou posib le moman ki seksyon ki responsab libreri i fini en resers lo lakantite bibliotek e libreri e servis ki zot pe ofer. Responsab proze, Anne-Marie Robert, i dir sa liv pou servi konman en referans pour zot menm e manm piblik. Setadir, anmenmtan nou pe donn awareness sa bann libraries, me anmenmtan piblik i a kapab ganny akse avek, ou pe fer resers, ou kapab regard ladan ki library ki egziste, ki zot annan konman koleksyon, e zot bann detay kontak, ki ler zot ouver. Si zot annan en website, ou kapab regarde. I annan library ki ouver pour piblik parey nou, the National Library. Me lezot library, apre zot a kapab pran kontak si i annan en dokiman spesifik, parey dizon i annan en library ki annan en focus lo lanvironnman, par egzanp. E i annan en kliyan ki byen bezwen sa lenformasyon. Donk, i a kapab fer kontak direk, akoz sa bann library, zot annan zot membership, me zot annan osi zot bann kondisyon, donk zot kapab pran kontak. Se en zouti referans ki pou permet dimoun konnen kwa ki annan konman library dan pei e kwa ki annan konman lenformasyon. Libreri Nasyonal ti fermen ver lafen 2017. In fer ki bann servis ki sa libreri ti pe donnen in diminyen. Pour le moman, Libreri Nasyonal i annan trwa brans ki ouver pour piblik. Lo La Digue, i La Passe dan ladministrasyon distrik, Grand Anse dan batiman Fon Pansyon e Baie Ste Anne Santral. Nou annan osi trwa reading centres lo Mahé. Nou annan enn Ile Perseverance 1, i sitye akote biro ladministrasyon distrik. Nou annan enn Roche Caiman e enn Pointe Larue, toulede dan ladministrasyon distrik egalman. E la resaman, avek fermtir bibliotek, batiman bibliotek santral, nou'n ouver de lasal isi, Canal Mall. Nou annan enn ki nou pe donn servis referans, fotokopi, e lot akse a computers e internet. Sa de servis isi, i osi ouver pour tou piblik, me selman nou pe pran zanfan apartir S1 an montan. Parey ou konnen, avek COVID, i annan physical distancing ki nou bezwen respekte. Donk, landrwa i en pti pe pli, nou kapab akomod en pti pe mwens dimoun ki avan. Donk, i annan sa. E apre, kot son lokasyon i baze, nou pe evite pran bann pti zanfan. Madanm Robert pe demann bann zanfan pour servi sa bann sant lektir o maksimonm, anmenmtan ki zot pe vwar si zot kapab anmenn bann lezot servis pour bann zanfan pli zenn. Sa servis bibliotek dan Canal Mall i dan lasal 303 e 304. Se atraver en lavi senp avek bokou lasazes ki Madanm Antonia Antoine in arive selebre son 100yenm laniverser. Madanm Antoine in dir ki kalite keksoz ki zot ti manze e fason ki zot ti viv ki'n fer li ariv 100 an. I pa toulezour ki nou ganny sans pour soufle en labouzi trwa sif, me Antonia Antoine, nee Dugasse, in ganny sa loner vin dezyenm Pralinwa sorti dan distrik Baie Ste Anne Praslin ki'n ganny 100 an. Sa madanm ki'n toultan viv son lavi dan leo Zimbabwe ti ne le 30 Novanm 1920, me i fet son laniverser le 5 Desanm. Sa mon dir akoz, parey dir ler mon papa ti al deklar li, nou al deklare, mon bliye ki zour. Pour mark sa 100yenm laniverser, antoure par son zanfan, pti zanfan, aryer pti zanfan, fanmir ek zanmi, ti annan benediksyon par pret Anglikan Simon Fred. Sa ti swiv par lanmes Aksyon de Gras par pret laparwas Per Moïse. Lanmes ti fer kot son lakour. Madanm Antoine in travay konman en ansenyan, me apre ki ti'n marye, i ti bezwen arete fer lekol e al travay Newcomb, en lorganizasyon en pe parey Trust konmela, kot i ti fer rebwazman lo latet montanny. Lontan, nou ti manz, nou pa ti trouve gato, nou. Nou pa ti trouve tou sa bann zistwar, non. Nou ti manz, nou ti gard ek morso, en pe dilo kafe. Nou ti gard ek en friyapen griye. Al travay dan lagrikiltir, Newcomb. Plant fler, nou plant prin, tou sa bann prin lo sa montanny, lo sa montanny la. Nou menm ki'n plante. Selman ti senp. Konmela i for. Enn son koleg ki'n travay avek li sa letan, Msye Victorin Laboudalon, in mazin li la ki i pe fet son laniverser 100 an. Se pa ou menm ki dir mwan mete? En? Pa ou ki dir mwan mete? En? Labou dalon? Bon, ou tire, bon, ou tire. En, ou pa pou tire? Mon mazin ou letan mon plant mon pye dibwa laba Vag, en. Wi, wi. Me kot ou reste? Mon reste isi menm, konmela. Ou dakor? Mon dakor. OK. Pour sa lokazyon, i ti osi resevwar plizyer lezot kado e parmi enn sorti kot Prezidan prezante par manm elekte Lasanble Nasyonal pour Baie Ste Anne, Praslin, Churchill Gill. Madanm Antoine i annan en sel zanfan, sa se Patricia, e senk pti zanfan, ladan enn in mor. Patricia i dir ki son manman pa kapab fer gran keksoz, me i toultan kontan lir. Fer tou keksoz, pa kapab marye, oubyen li fer tou keksoz. Selman zis sa ki i ankor kapab fer, i pa donn li liv, i a lir. I ankor kapab lir, wi. Ekri selman son lanmen pa bon. E mon tande, apre, en pti pe. Wi, en pe, pa bokou. Pa bokou, en kote selman. Ti war, so, i atann byen, ou a dir li, me defwa i pa tande, ou a dir, i a konpran. You Raise Me Up, sanson ki son pti zanfan, Me Paul Louise, ti'n swazir pour sante pour li. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Se avek larm lakontantman ki Madanm Antonia Antoine ti soufle son labouzi 100 an e manz son gato laniverser avek son bann envite. Ozordi, le 7 Desanm, i lazournen Lorganizasyon Enternasyonal pour Lavyasyon Sivil, ICAO. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir, malgre bann difikilte finansyel ki nou pe fer fas avek e ki'n agrave par pandemi COVID-19, nou bezwen mentenir nou langazman anver konvansyon ICAO. Sa i pour asir sekirite avyasyon, sistenm transportasyon aeryen, sekirite lo erport, sekirite e lasante kliyan e travayer dan lendistri avyasyon e osi proteksyon lanvironnman an term lakantite karbonn dioksid ki bann avyon i large dan latmosfer. Sesel i parmi 193 pei ki'n siny sa konvansyon ki ti ganny etabli alafen Dezyenm Ger Mondyal an 1945. Isi Sesel, se Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ki responsab pour asire ki nou an konformite avek sa bann legzizans ICAO. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minis Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i vizite, i rankontre bann travayer Sant Biodiversite e Sant Dyagnostik, kot in konn plis lo bann plan pour pli byen servi sa de sant. Prezidan Waveram Ramkalawan in ozordi prezid premye rankont pour konsep nouvo lopital La Digue. Levek sortan Dyosez Katolik Port Victoria, Monsenyer Denis Vieux, i dir ki'n annan bokou lakonplisman okour sa 18 an ki'n responsab sa dyosez. Vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.